membongkar suara paling aneh di dunia. Sebuah misteri terlalu seram untuk dipecahkan sains. Siapkah kamu menghadapi The Hum? 7 fakta mengerikan tentang The Hum, suara paling misterius di bumi. Pertama, The Hum menghantui orang-orang di Inggris, Kanada, bahkan Indonesia. Tidak semua orang mendengarnya. Hanya beberapa orang terpilih. Fakta kedua, bagi sebagian orang suara ini begitu tanpa henti, menyebabkan insomnia, stres, kadang bahkan kegilaan. 3. Para ilmuwan pernah percaya itu hanya tipuan pikiran. Tapi sekarang, beberapa mengatakan itu mungkin berasal dari dalam bumi. 4. Alat perekam tidak bisa menangkap The Hum. Tidak ada bukti, hanya bisikan. 5. Militer pernah menyelidiki takut itu adalah senjata rahasia, tapi mereka tidak menemukan apa-apa. 6. Teori paling gila? The Hum adalah tangisan, sesuatu yang terperangkap jauh di bawah kaki kita. Jadi, sudahkah kamu mendengarnya? Atau apakah kamu mendengarnya sekarang?